saya di Ahmad Channel. Ya, kali ini kita akan unboxing clipper Kemei tipe KM 2600 ya. Oke, langsung saja kita lihat. Di sini ada Kemei 2600. Oke, kita lihat. Nah, di sini kemasannya cukup rapi, dan ini mendapat manual box ya. Dan di sini juga mendapat charger. Oke, bisa dilihat. Seperti ini ya. Dan di sini kita singkirkan dulu. Ini ada sikat pembersih, dan juga ini minyak ya, minyak clipper. Kemudian di sini ada 4 ukuran sepatu ya. Di sini yang pertama nomor 1 dengan ukuran 3 mm, nomor 2 dengan ukuran 6 mm, dan nomor 3 10 mm, dan nomor 4 13 mm. Oke, kita lihat clippernya. Sangat ringan ya, sangat ringan. Di sini ada tulisan Kemei, dan ini Nursing Artifact 2600. Dan di bawah juga ada Kemei Hair Clipper model nomor KM 2600, input 9 watt, 4,2 volt, 2000 mAh ya. Charger tim 1,5 jam, made in PRC. Kita tes suaranya. Oke, sangat halus ya. Dan tenaganya pun kuat ya, lumayan kuat. Nah, ini saya beli di toko offline ya, di toko offline dengan harga 300-an. Nah, ini kita sudah bisa mendapatkan clipper Kemei 2600. Oke,
Saya rasa cukup video kita kali ini. Bye.